Lesti Kejora curi perhatian lagi, istri Rizky Billar mau rilis lagu terbaru terkesan. Ada yang hangat lagi dari penyanyi dangdut Lesti Kejora, istri aktor Rizky Billar tersebut akan segera mengeluarkan single baru. Ya, bakalan ada yang baru lagi dari putri kesayangan Endang Mulyana itu. Single terbaru Lesti Kejora ini diperkenalkan kepada publik yakni berjudul Terkesan. Tak henti-hentinya, Lesti Kejora terus membuat pembaruan dalam perjalanan karirnya di industri musik dangdut tanah air. Lagu Terkesan yang dinyanyikan Lesti Kejora ini akan rilis dalam waktu dekat ini. Hal tersebut telah disampaikan oleh 3D Entertainment melalui akun Instagram resminya, @keong3den_it. Dibagikan sebuah cuplikan video pre-rilis lagu Terkesan melalui akun tersebut. Tampak foto Lesti Kejora mengenakan outfit berwarna merah muda. Wajahnya tersenyum lepas memperlihatkan giginya. Rupanya, lagu Terkesan ini akan dirilis perdana pada tanggal 27 Oktober tahun 2023. Lagu ini bergenre musik dangdut sesuai dengan latar belakang Lesti Kejora, penyanyi dangdut jebolan Dangdut Academy Indosiar. Pre-rilis audio single terbaru at Lesti Kejora, Terkesan, meskipun baru setengah menit, udah bikin kecanduan kaan, tungguin official rilisnya sebentar lagi ya. Padahal, sebelumnya Lesti Kejora baru saja merilis video klip daur ulang lagu, Bukan Cinta Biasa. Bahkan, lagu Bukan Cinta Biasa yang ia bawakan terpampang di Times Square, New York City. Ya, lagu ini sebelumnya dikenalkan Siti Nurhaliza. Lesti Kejora trending di YouTube lewat lagu Bukan Cinta Biasa tersebut. Prestasi Bunda BBL kali ini cukup menggemparkan dunia maya, khususnya media sosial Instagram. Tentu, Lesti Kejora bersyukur atas prestasi yang dia raih tersebut. Ini jadi yang kesekian kalinya, lagu dari Indonesia kembali terpampang nyata di Times Square, New York City. Hal ini dibeberkan oleh sang pedangdut melalui akun Instagram pribadinya, @lestikejora baru-baru ini. Selain keluarganya yang bangga, khususnya sang ayah dan suami, Endang Mulyana dan Rizky Billar, teman-teman sang pedangdut juga merasakan hal yang sama. Ungkapan tersebut mereka luapkan melalui kolom komentar unggahan Lesti itu. Rizky Billar, keren sayang, bangga tamu Akeong 3 dan garis bawah it. Endang Mulyana, Masya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Seperti Atta Halilintar, Fitri Carlina, Rosa dan banyak lagi. Kayak bismillah mudah-mudahan dengan versi ini banyak yang suka, ujar Lesti Kejora. Wajah Lesti Kejora mejeng di Times Square New York, Rizky Billar malah kena nyinyir. Kabar bahagia datang dari pedangdut asal Cianjur, Lesti Kejora. Pasalnya, wajah ibu satu anak tersebut bisa mejeng di Times Square New York, Amerika. Hal itu dalam rangka promosi lagunya yang diputar di salah satu platform online. Foto dari istri Rizky Billar tersebut terpampang jelas di layar berukuran besar di pusat kota New York. Melalui unggahan akun Instagram milik Lesti, ia juga tampak membagikan kabar tersebut hingga ramai menjadi sorot.